Perkian semua memang itong sana. Dan Perapperan ke mere limpakan kot pesitra bahasa ni te me limpak. Eparanete sama yeros Jesus Christ. Me William saati. Me ruk saata. Pemun Christ ya ketto pukcaro katete me menemen kalt wete. Sheep me menemen second we are payna. What a sheep me salong ala. Ap Jesus Christ ketto. Uy pang ko siya me. Nan lu ke seklemau. Ready to keu ko ti ko siya. All menan ki sheep opukio. Emenam salong ala. Abul kiti me tuwa meno. Nan ke o kola rapa ki me salong ala. Nye tiara koto. Kapokane pene. Kan pakapakan o menin pekan. Uin tayong rai ren koto yangi. Nyara kamatip. Ren yangi parenta. Penasi mesalong alaro tiara-tiar. Arwasaw katete nan resiti kisuo. Metuete nalang tokon kin paranki. Kolulan aramasamen. Sang metuak suwa mano. Memiminan kelo. Apsetemen kolula. Kalangan ng kauno. Pwede rambut tamak sa pan. Iyok po ni clockwood. Nan pukan kalose. Iralau teo. Nipang watukong sa. Nan resikitik. Riyay sa keo. Ekatete. Masuk kumal tosang kot. O pwede ang may wiwiyat sapungkan. O lamalam subutkan. Kumal wiyalar imuintitiyang kot. Ahmed. Sang ni Paulan kalape. Tapos 5 years, kot katin yakin kumailar kan bakapa. When kasarawikin kumaila, kamakali kumailta, kaminay kumaila, o karatong kumail, mo silang. Eri right pan ese sabol men kot kupurro, may cry, yeyi mekak, kasaleda sabulman kot kapairilkan koros makin pulisang ni sabulman kot herbit o kupurokong unsa kupurma kalau je iralau teu ready to create kriau chalislan an ralau triau ready to silu te iko siya me mon siluwo nan rejitik riyawo imulan rejitik riyawo masani eri Israel pa nese sabol men kot kupururo may cry nakuskus yang ngayon sarawi yeyi nakakasaleta sabol men kot kapairilkan koros nakin pulsang ni sabol men kot repeat o kupurokang unsa Yay nganan kot kaleb nakakasawasay kita. When kasala yung kita, kamerele yung kita sabal man kot. Inoon kapaikan may ino yung kita. Turu sabal may yera Jesus Christ. Hallelujah. Nan wasan watawatit. Na registration tewo masanime. Maaso. Ran say kau. Sumpan nagyero. Te ayo. Dan kita tosang kot. O pwede at wiwi at sapungkan. O lam sebutkan. Kumal wiyalar imuntidiyang kot. Aptolan na registration kriyawat na. Amen. Sang ni Paulan Jesus Christ. Kot katin wiyakin kumalar kambaka pa. Pwen kasarawikin kumaila. Kamakali kumata, kaminay kumaila, o karatong kumail mo silangil lengalin. Hallelujah. George Aramasemen, kakotoran kot, likin Christ. May tong Christ amaw. Pagganganan kot, isang ko siya manganan kot, paggan katete yung kasale yung kita. Kapaikan koros na kot katin
kat kitar. Ap kapai koros saban aledi ni poson sabal menkut yeros Jesus Christ. Eri Jesus mo niya kat la masan niyang warang kau mawang kumain. Ipan kukola. Ipan kola. O pagita rin sa mayo. En kakito sa mong sawat. Ngayon sarawi. Puyan kin sawa-sawa say kumain. Eriyong kitak sana na utang kasampal kin ngayon sarawi. May sudakin to siyang kita. Sana na uyakilak kamba kabasa. Para nong nanwasakan ansukan. Sudah lebih wasak sa mimi. Sakin mata-matawang ngayon sarawi. O kolokol na natamor. O kusukusiya. Songkan magdana ng ngayon sarawi en uyayong atamaw. Kaya pangakot. Kaya kapugsaw ka dede ng ngayon sarawi. Yeyi manamanangkot. Yeyi kupurogangan kot. May aramas koro sa nane. Ewong. Kaya minta. Aramas kin ko siya. Kumumun me kukusang nanlang. Kukuto bakan ko siya ayong kitwasa. So, kahit makuto sang nanlang kapakabay. Ap ngayon saraw makatto sang wasaw. Yeyi magsana na ewong. Pag ngayon saraw mapilkin kamaray ni kita sabod ng masan. Kung alpen tamayin sinsinan pukat. Ikated sa pasabatang kita watpatak tamayin sinbiyat. Hapsana na watpatak tamayin sinbiyat. O kabakap kipagpagaran ngayon sarawi. And kiyong kisa. Kung alpen masan watpo. Wasak todo. Evutan ay sudah mga ipagsangkak wewe. Ap nganan kot kaliad makaksawa sa kita. Puen kasalay yung kita. Sabon na masan. Mauyak kapay patra. Apa sikin nok sansal. Ap ngayon saraw mapasawa sa kita pagsangkak wewe. Nan ralaw turiyaw rajitik. Turiyaw ni mulan rajitik riyawo silu. Emasani. Rirail pan ese sabon man kot kupururo. Mayay Christ na mamasani ngayon sarawi. Narajitik siluwa masani. Yayi magkakasaleta sa bolman kot kapaigirkan koros. Makin pulsang ni sa bolman kot erbit o kupurokang unsa. Yayi Christ magsanaan. Wayi kalab magkakasalayong sa merel unsa kin kupuran kot. Pugsatero subun kusaita. Mawawag ko siya subun kusay. Kalau penawiwian aramas o kuburan ko. Sa utan na anak kasampal ki pueki chotok sa suka kapdalong yapen sampa o na sabon man kot kasantikan na natamaw. Sa suka kilong usang ang yapelikin masanan ko ni paan ko siya. Pueki aramas chotok yapapako. Aramas chotok sa share masanan ko. Hap metaba me peik yung kauno. Metaba me itawen kait na nalot na Jesus masanin. Ngay me hal. Pwede agay ko siya mapagsay paan peyan. So peyan. Kaya na kait na nalot. Kaya na itawen kaun Jesus. Peyin mo mangi aling kola wasaw. Pwede ko dosang wasaw. O purlang wasawi masanin ime hal. Kamba kabay sudah shortcut. Sudah saman wiya peyu pagsangkak mata-matawa. Mamiyaw sa magsakak wiya. Pagsangkak padalonan weyo. Dikin itawen masanan ko. Kalangan ng kauno. Pwede sabon ng nasin. Anso koros sa wiya kapay patag. Niyanso koros magsaplata pagsan itaweni. Katete marin leplaw to kuso-kuso ya tuwan katete ka. Magsabambil check tuwan kuso ipen. Jacob na Genesis 3 sa paluong yay parangi. Pwede kita toklaut ma Jacob wiya. Pwede kakpost kita Rachel. May bangko siya me. Siyempre siya kita toko lapan kiyang. E po ito niya sa kawar ko lawan dire ni po. Pwede manda kailangan tayo makatiyan Rachel mo kan Paldea. Jacob hari isisiwat ni kulay ita kren lapan dami apsiki.
Alaban indayang. Taula, nanam kasarawin kabubutan. Wikew, ay pangkiyanguk Rachel. Marin wikew bang kiyanguk Rachel. O kabano tatong kiyang yapil sambarisu. Kareta, sagat kilang. Duan, pugsaraw kadete menianso me. Jacob we the talk loud ki. Weki emen post ki Rachel. Emen quality Rachel. Tuwa de sambarisu pugsaraw kadete me tuwa de ran sa tabi. Agak lang me norwood kay degen tatok mangayu. Makaun Jesus wiya. Wen ka kabrik sa tong nan sabol na kubur kalangan olim pa kong eman say. Wegi anok pa kong kita. Emen takila lokolong kan me sabol man. Wegi anok pa kong kita. Emen takila ramaskan ewiyamalila. Wen kasala yung kamuyongay limpak ko. Insa makalakalo kreti. Hallelujah. Pugsangka klang. Inon lalapot. Na payni masan yung siya kayong koron puno. Isa kisu. Na masan yung memen makapata yung ikaw no irabilyala. Ngenew. Kanto kabayo. Jesi yaku bro mo yapo yanan. Utani yanan na bilpate ang kaon. Ninduan ni pakalap ko siya makisala ramas meli ay noon. Tuwa de Jacob tato kwen kakaleti Rachel. Pweki tok Rachel. Sembari siwa tuwa de ranchita. Akakakilang wen tato klaut mata kot wiya. Se kaunchi se keto. Haramas tor. Kagaray sila masya waki. Pasurang macam ni lumayakan te alwuluwakan. Yayang song koros. Nakomuyongay. Utan panale. Eus boleh sa atin. Kasada yung saya lim pa kong isa. Matuwa sa Jacob pa kong Rachel. Imin dame wen mana nasakot. Kajagin mateka me kulit yang nilobu. Agakata masan ke mateka uwasang ate nilimeka. Tako di sompe ka. Apo mo itala. Limpak me kole nga sakot nilobu. May tala payni puan kasalayong sa limpak kong sa. Hallelujah. Iko siya utanong niya, uyam niya kot makasampal na nimo. Yang mo man ay kakilang limpakan kot manit na nimo. May minda me. Sa utanan na kasampal kaya sa popot. Pada popot, uyam men kasalato mawong aka ewong kot. Nagkiyong kita popot, pwede miyal limpakaw popot, mawaksang sa limpak sekan. Kasala yung siya limpakan ko, may mawol, ang kisara mas mali. Menan puksaraw katete, nan epsus limaw riyay sa kayo koti. Kusi yan mawolakan, aral po ko pakong, aral po liyakan. Liyakan aral po ko, upa olakan. Aptaw din na sili sa kriyaw, rasidik sili sa kriyaw, masani mamaya patakriwew, nan maasan wot metoko-toko Christ o momoto. Momoto weweki eman kital aramas. Mamay tong Christ sa kalmaw. Kay tekin, imo makukutaw. Te kay tekin, sawe kawap, individual. Eman kital. Na paintiyas masani nan matu isa kwano. Redidik isa kisu, isa kwalo masani ipan kawata ay momoto pun pay palapo. Ema masani eman kisay. Memen may tong Christ mo masani me pan kawata. Prosa ne tao pini masani me manaman nanel. Siro ka kawela. Triple sirban kawela ata maurin kamel ata maurin ewong ata maurin
Weweki wasa choto me buksaro kata tete tuan kasampal pen atal popos o kitong spiritual palingen makatete makot me ol akisameli ya buko ali takjala ramas kalian upa ol yekot ol kot ya buko limpakong liyo Heriolo kasala yung sayar limpakwet. Niyakat tuya ramasla. Mamala ramaskan mamalikila. Niyasu kajekin mekot. Pagpeni pilmasan yung Peter niyasu miray saliati. Wen ko lang katay kata. Peter wis nagat laso. Fal sapung inene salangan. Ngayon naman sa marula balap ko na latukaw. Siyas masani Peter. Kapurediyaw ng katlasan nantawan. Kung yakin may sisaka klipuri karasyan solong ay sa kriyaw. Ayon sa wat. Kaya wawag may mangi sangkor sa kak sangkor sa apang may tala. Pwede ko mo yung ngay. Karatanan sa mamawri solong sangkak kilang. Limpakan. Olo po na sa maut. Makinyayang kita. Makatan kita sa ang silu. Kayo ko sa yame. Lukwarikin kita. Aipo. Karyawa lukwarikin kita. Kanta kabay. Kasiluwa lukwarikin kita. Nature. Eri. Kung papaman sa nono man. Bisawan man kay seri. Kautan kasampal kinang sarita. Kabung ako. Kapil kasampal ki kambakapaman makagay sereng songkan marir makasukak sereng aramasikat. Niya memen makakakparan ki sereng songkor. Hallelujah. All puring nita ay po. Kasampal ki check relationship to one and one. Nanansiyo na ta quiet time. Niya takin kaliya pulare. Kau tak yung para yung hallelujah. Ninduan na katede yung dyan ng Rome isa kriyaw rati si Keo. Ang masani kan bagabay ko. Pwede kayo sa walman ko kalangan ng kisail. Uya pek ngiting itwat ong kumail. Kumailin mo'y talapalang waramal kan panuyala men merong memanaw. Mesarawi o kabaran pan kuburan ko. Aptula masani me yesongon kauta kwat. Me kot kin karkatin rabarapat. Hallelujah. Jana kasampal ki melel. Ata kalep ata ansyo kalep. Kay jekin samuya me meir. O lelasyon kauta kransarawi ka nagsaporta. Kita bilanana kasampal ki autaban pupot. Kita nansiyong autegi na nasamang niya. Pwede niya siya kasawasang pambalian sa kayo o insing kirwasan. Nan karyang koron ralaw silu pain. Paul ko siya. Metame walang rag siliko mero walang rag kahit yung siliko may insing kisihin. Sa pen. Apne isaraw may singidianan mong yung ral. Puran walang ral. Patati yung ral kapay luwat when Jesus Christ. Naramas koro sanane. Aramas koro sanane pilata. Uy tawen. Pagsalang kakilang para-paran ki. Inoon kapay kan koros. Nakot katin. Uyayang kumyungay. Haramas koros. Memen na kamelele. Uy tawen. Iray kalipan kilang o aleti kapaywat. Kapaywat open ang kisay karusya. Sudali bilbil pelil na malam. Sudali bilbil sa mga naramasta. Apjay kapayan ko kayo magsana na kilang Jesus Christ. Kayo mo itong Christ na samaw. Karyaw. Pilata itawani. Pwede kimi ko siyame. Nasa bulman ko sinokap ng wiyaw kita insan Jesus. Sabi sila nane mamau ki mauran maso. Apsa nane mau ki mau kap.
Na paini masani yung tiyan ng karyang karon limawi sa kisu. Meniasyo magtamo itong Christ at amaw men masya sura lang nakaputbol yan. The new creation makot masani tuwan kita. Kater koto na sabol men ko sinokap na uyaw kita insaw. O wuwa sa maurin masya makin kasaw kita. Makin kalomati at sa maurin kamera. Na paini masani yung tiyan ng Hebrew ay sa kriyaw. Dan irai kan mestianger irai kabel kisai banyak tua de tabok kalai muneo. O yen tangkin kisai. O lukri puri kin kisai lang kasi sang tip kan makin kalau mati kacau ada maurin itawan kaunti. Ikara bene masani nan matu isake uri isake walu kumal koros me pangatar. Kumal koros me chow kelar amal men bisingkan. Kumal kodore, kumal watong ya kisay kawul yali, kumal watong ya amalkan ay pankiyang kumal haikat, paikat memangay o autebekan memarara, kumalamban kilang kamalpan nganumalkan. Ersatir bururatag yata maulin maaso, o nga sabon man ko dinukap niya sa mo itong crush sa maul. At sa maulin maaso sa akin parang kakailok, parang kilipanat, Para-parang kita kangkang men kasalil kan. Ab makamen nintame puksaraw siya masani ay bantawi. Nan libay pugan libay iralaut isek. Kum watag nuwayan pukumiyan kasyarti. Pukater mata-matawa nakakakuya papakot. Kangkang men kasali, so kan bakabay. Lipay ralaw teisek residik walu tuwa watak nilo kayang wayan. Pwede kita na, ortain wet mawiyawiyar, yayi kot makakalin kimarasyoda pa nim men kasali, tiru sa wine. Padalong alanan wasang kauta ko. O tane, sang mat kola ong generation chorus. Renese me sangwat pam patapat sesiru pang kita kala. Ersater mata-matawa magsakak papako sa kangkang men kasalian. So, udi sang kambakapan. Kung ginanong kasaw ko siya marapan, sali di men kasalil kan, padalong ala, nan wasang kauta ko, arapan mela. Kisakak sabsabik sa inta apoy suda mela. Ap nganan kot ito isang rem. Niyaso manganan kot so lami retak sa wato-wato ng ramas mela. Di na kot masani yung iti atam. Mapmapan kangwan sukew. Rano te mapamela. Aniyaso may rakangata. Ramela. Kambakabay so iranayin kita cari kayo marin mo. Ramamaur kisom para kayo marin mo. Ap nganan kot ito isang rera. Hallelujah. Ye kasampal pen kisangka set masalan ko. Kater uki yung mata-mataw kan uking kalapak yawasan mapuksaraw masani magkailanter kang men kasalil pagkagun ko siya puksaraw masani kasalter kamam ayiwasa may kiyang uknan puksaraw wasak set masani soja mapan kang iraikan makasaraw yung kauno soja pan kang men kasalil. Ako siya wine pa imarakin ay siya siya ay magkasya sa kawan Pompey o sa kamam sa kawan Pompey o po apan tayang nakot makani na sangwat sa dipang wiyawi aring dikor ay kalangan ng kauno kan bakabay kelay igin man mamawkin maurin sakis puksaro ka dede motomot. Pagkirong cheeses. Niyaso merong atame cheeses katlo ng kanin cherko. Puligidi at chebelo na peno. Ito isang nanay office. Puksaro ka dede masakya sa uyang manakap kabuyabuyaman. Uya song taxi. Sangala pwede palaware motomot suka kiyang kilang cheeses. Pwede sangala niyalo. Pwede ninarama sirirat po nalo. Pwede cheeses kat koto asa. Matawata pan sangala.
Moral karo soto tanan juga yu puen ka kilang mau Jesus. Tami kasampal ki ata kamelelek tater mimi wasa. Mekat keterpa ata maurin kamel. Sangka keita sangka makitana makitang wasa makin kat keterpa ita. Kaderi sarki am maurin kamelen o mimi to wasa kanini. Hapsana na makitla e wasa. Metwa te sakiyes. Pergi posen atau usanan suka. Posen kalian bagin kabaran takut. Posen mesak Yesuya, mekara yang cheese se peragak pansuga ni cake pansuga. O saratala teklentala nan suga ko siya. Sak yes kauman kau diro. Beran mo tipan pas nemo. Ran mo tipan kola nemo. Aramai stepa me kita wan cheese. Hap sote emen cheese masani yung nepan kola nemo. Lang posen utana kasampal. Na sama urin kamelele. Lata puligi dia sama urin mal. O sopi yung kauno pek yung na silap. Kalangan ng kauno. Numot-umot mimi matong sa men sa wasyatin kan men sa wit men kakela kaking sa sama urin kamelele. Eri men sa kim sakala ni kapakap. Haleluya, haleluya. Siwakot kalangan. Jangan kaya siya mauksit pesan kapangasyon kung sa mas and Lord. Terumi may piliyang yarong. Hallelujah. I just the voice. Di ba siyang away kamelele. Na kumiyan sa wasay kit na natselok. Tuon sampaw. Kapayatan mo yung kan koros main ko. At mo ransyo korosan kabaran ko. Pusin kaliat maging kabaran ko. At mo rin tuwata mo rin sakit. Minan wasang wata-wata kat-kate yung kita at maurun masok. Makara yung kita at tosang kom. Apwede po ulan sa mga yeros. At kamelele o kasaya yung ki. Mesawiyala panining ko. O nga namang sarawi na kinsawa sa ki. O pataki ki na sila ko. Yawa sa sabang pola yun. Ang suta masabang uti kamay. Songkan korosen ka melele o rong may sarawi na natmaw. Siwakot ka nga marami. Saan kaya sumoksit subay wong kom. O kiyang kumiyat kaping ka sa bakalangan. Dengan wow taway di korosen ko yung kom. Nung marami at kang limpak di kumutikalat Jesus Christ. Amen. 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 Kalangan o kasililye main